tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp anai jih pul ah, snei jing msĕ si hla pŏk dŏ ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mưč mač hmei, pia kơ hmei jing msĕ si ñu lač tơ anai. Phần người sắc tộc Tây Nguyên, phần 1, bóng ma FULRO, niềm tin tôn giáo, sa. Tal dua, ñu lač tơ anai jing msĕ si ñu ƀuh jing kơ Y Quynh. Ông Y Quynh Bun Dap hiện đang ở Thái Lan, là người sáng lập tổ chức Người Thượng vì Công lý, cho biết hiện đang có khoảng 60 người Thượng bị bắt bỏ tù chỉ vì niềm tin tôn giáo của mình. Rơbŭ msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anai, jing klei kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu pia kơ hmei tal tlâo jing msĕ si ñu lač, drei lač khăn yang ƀuôn drei dôk hlăm dliê phŭn dô, jing FULRO. Snăn. Snăn klei jhat ƀai ñu, klei mnêč ñu, klei ƀai ñu, klei pia kơ drei ñu mâo mơ̆ng dai ôh. Snăn tơ anai, ñu lač. Công an bắt giữ tín đồ thuộc Hội Thánh Tư gia Độc lập ở Đắk Lắk. Snăn rơbŭ si ngă, dŏ jing akŏ ñu čih dŏ klei jhat ƀai. Snăn tơ anai, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, hôm ngày 5 tháng 7 năm 2022, đã ngăn chặn buổi cầu nguyện tại tư gia hơn 40 tín đồ theo một hội thánh Tin Lành độc lập. Rơbŭ si ngă. Ih ƀuh ih 40 čô ñu lač. Hloi dŏ klei đăo msĕ si ñu pia khua êngiê jăn ñu lač. Độc lập. Ông N, một người tham gia buổi lễ cầu nguyện, thuật lại với RFA rằng khoảng 8 giờ 30 sáng, theo định kỳ hàng tháng, hơn 40 người, bao gồm cả tín đồ và các thầy truyền đạo, có mặt tại nhà ông Y Trup Drơng tại Buôn Hmrơ̆ng Prong B, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, để cùng nhau cầu nguyện và thực hiện các nghi lễ của đạo. Rơbŭ si ngă, jing sang dŏ Trup Drơng anăn. Phung ƀuôn sang drei, phung yang ƀuôn drei jing đăo kơ Aê Diê kkuh mpŭ. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač kơ drei si ngă, jing si ñu plĕ, jing kơ Y Quynh Bun Dap, Người Thượng vì Công lý ñu lač. Leh sa, jing dŏ phŭn dô dih, drei amâo dưi thâo ôh, jing hmei ăt dôk đĭ điêt mơh. Khăn yang ƀuôn drei, phung ƀơ̆t dliê, msĕ si ñu pia bóng ma. Bóng ma FULRO si ngă jing, msĕ si dŏ ñu pia anăn gru ksơ̆k mtâo jing FULRO ñu pia. Ƀơi ñu lĕ msĕ snăn. Ƀơi ñu si ngă gru ñu Cộng sản Việt Nam. Drei ksiêm. Mâo djŏ ksơ̆k, mâo djŏ mtâo ñu hă. Bi mdjiê anak yang ƀuôn drei, bi mdjiê ƀuôn sang drei. Ƀuôn sang kâo lu snăk. Ñu mnă mdjiê. Msĕ snăn. Kâo thậm chí tuôm hưn lu blư̆ tơ krah ƀuôn sang kâo msĕ si yang wa Malem. Mdjiê, yua anak gơ̆ jing, anak čô gơ̆ mâo tlâo čô êkei nao đuĕ hlăm dliê, mâo liên quan hŏng gơ̆ ôh. Ƀiădah mă gơ̆ leh, kă gơ̆ sa ƀĕ ngăn, leh ba ti ñu pia xã anăn, xã đội anăn, khăn Êđê, du kích Êđê. Ƀuôn Čuh Hnea bi mdjiê gơ̆, Y Jŭ, Jŭ Ƀuôn Yă bi mdjiê gơ̆, yang Malem anăn msĕ snăn. Jih klei anăn, si ngă bi mdjiê gơ̆. Klei soh gơ̆ hĕ, ñu lač đúng người, đúng tội, đúng pháp luật anăn hĕ, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật hĕ ngă. Snăn jing bóng ma cộng sản làm hại cho người dân Êđê Cao Nguyên, drei ƀuh msĕ snăn, yơh. Snăn. Snăn ti gŭ anai ñu lŏ lač mơh. Khi đó có năm người, gồm một người mặc sắc phục công an và bốn người mặc thường phục đến nhà ông Y Trup Drơng để tra hỏi, ngăn chặn mọi người lễ. Họ, công an PV nói với tập trung đông người là nhà nước không cho phép. Họ còn tấn công ông thầy truyền đạo Y Trup Drơng trong buổi lễ. Drei ƀuh si ngă. Ñu lač dôk lu mnuih, amâo mâo dưi ôh. Leh anăn si ngă, msĕ si Yuăn lač ñu tấn công, ñu ngă jhat ƀai msĕ si. Dah tấn công lač msĕ si ñu lŏm tam nač ñu ngă yơh. Ñu čĭk čăm amâodah ñu bhĭr. Snăn yơh. Ti mông anăn ñu nao bi rŭng nao bi rai, ñu amâo brei kkuh mpŭ. Ƀiădah si ngă, hlăm dŏ ñu pia kơ bŭt čar gŭm. Điều 18, 1982. Kơnuk kơna Yuăn klin, Yuăn klin tuôm pơdưh điêng kĭ tim ar kơ bŭt čar gŭm leh. Brei ih ngiê klei đăo. Ƀiădah anai si ngă. Ñu lŏ ngă jhat dơ̆ng, lŏ ngă ƀai dơ̆ng, ngă msĕ snăn. Snăn tơgŭ ñu lŏ lač mơ̆n. Mình nói với mấy ông đó là mình thờ phượng Chúa, chứ đâu có làm gì đâu. Nếu cần thì vào thờ phượng chung luôn. Ông ấy nói là tại vì chính quyền không cho tập trung đông người, nếu có thì chỉ 5 đến 10 người đổ lại thôi. Anai, si ngă, dŏ khua sang yang, phung ƀuôn sang drei. Msĕ si iâu mthưr, phung pôlis. Tơdah diih čang bi kƀĭn hlŏng hrĕ, kƀĭn hlŏng hmei dưn mơ̆, ăt dưi mơ̆. Hmei mâo mâo msĕ si ñu pia kah anăm pha djuai ôh. Brei diih dôk mbĭt hŏng hmei. Ƀiădah si ngă ñu lač, mâo brei ôh. Kyua ya ngă, ñu dưm mnêč čang ngă jhat kơ klei đăo anăn. Jing snăn jing čang êma mâo dah 10 čô dŭm anăn yơh ñu lač, mâo mâo dưi lu ôh. Kyua ya ngă ñu čang bi rai klei đăo. Ƀiădah bi lač kơ mơ̆ng Covid, mdih anăn Covid anei mâo lŏ mâo Covid ôh, ƀiădah ñu kăn brei anăn drei ƀuh. Mnêč knŭk kna Yuăn klin jing mnêč luar. Luar hŏng drei dưi ñu, kâo tuôm lač lu blư̆, luar hŏng kbŭt čar gŭm mâo dưi ñu ôh, msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơ̆n. Sau khi dò xét tính tất cả những tín đồ dự lễ, phía công an rút qua bên đường, tiếp tục theo dõi nhóm người này làm lễ. Đài Á Châu Tự Do liên hệ với ông công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cán bộ trực ban hình sự ở đây cho biết họ không thể trả lời phỏng vấn và yêu cầu phóng viên đến trụ sở công an nếu muốn tìm hiểu thêm chi tiết. Drei ƀuh si ngă, snăn jing leh klei anăn, msĕ si hing tê tač. Kyua ya ngă klei kăm ghă klei jhat ƀai phung ană cộng sản Việt Nam. Snăn phung msĕ si ñu pia Đài Á Châu Tự Do thâo. Iâu êmuh si ngă dŏ klei đăo ti Đắk Lắk, klei si ngă klei truh msĕ si ti ƀuôn Prŏng Prŏng, si ngă ñu lač. Dŏ anei ñu lač. Tơdah ih čang ih kơ mnuih rai hiện trường. Msĕ snăn nao dlăng thực tế ñu lač. Ƀiădah mnêč ñu drei ƀuh leh, čang bi rai klei đăo, čang mă hĕ phung anak yang ƀuôn ƀuôn sang drei khua sang yang drei bi rai, nao krư̆ đăl hĕ bi djiê ñu čang. Anăn msĕ snăn, snăn kơ klei jhat ƀai ñu. Nanao, nanao, mâo mâo mdei ôh, msĕ snăn. Snăn, theo lời ông N, đây không phải là lần đầu tiên chính quyền ngăn cản nhóm của ông tụ họp cầu nguyện cùng nhau. Trong các năm 2018 và 2019, chính quyền xã Ea Tu đã cấm đoán những người này không được tổ chức lễ Giáng sinh. Những người cố gắng tìm mọi cách giữ đạo luôn và mục tiêu đàn áp của chính quyền. Msĕ drei ƀuh, djŏ săm blư̆ anăn ôh. 2018, 2019, ăt msĕ trường hợp anei mơ̆ ñu ngă jhat. Ăt drei ƀuh jing. Anăn ñu mâo mdei ôh. Ƀiădah blư̆ msĕ si ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm. Lu, jing lu blư̆. Ñu lač êngiê. Ƀiădah anei ti ƀuh, ti anôk êngiê anei. Anăn msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jing. Mnêč dŏ knŭk kna Yuăn klin cộng sản Việt Nam. Mnêč jhat ƀai, mnêč luar. Luar nanao pha anăp ih. Msĕ snăn. Snăn ti gŭ anei ñu lŏ lač mơ̆n. Năm 2017, hai anh em tôi bị giữ lại 2 ngày, 2 đêm. Rất dã man, dù là họ không đánh, nhưng họ làm cho mình suy sụp yếu ớt. Họ không cho mình ngủ 2 ngày 2 đêm. Họ làm như vậy, mình buồn bực lắm. Drei ƀuh, si ngă dua ayŏng adei N, N, ñu čŏng hưn anăn. Dua čô ayŏng adei. Dua mlam mơ̆ ñu krư̆ đăl, êsei djam ñu mâo brei. Leh kăn brei pĭt leh. Nao tuč si ngă, ñu brei ñu pia Yuăn lač hoang mang tinh thần, suy sụp tinh thần. Leh anăn ñu brei gơ̆, čang gơ̆ lui klei đăo jing. Kơ klei hù dọa ñu anăn drei ƀuh msĕ snăn. Gơ̆ ngêñ, gơ̆ krêñ bañ, thâo lăm jing. Snăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ djuê gah, kơ djuê ana, anak Đêga ala tăp ngư či čang drei. Mâo mâo mdei ôh, găp anei ñu pô lač. Msĕ snăn. Snăn, ñu lŏ lač mơ̆ ti gŭ anei. Ông T, một người Ê Đê theo đạo Tin Lành ở Đắk Lắk, chia sẻ với RFA, ông bị sách nhiễu liên tục từ khi tham gia vào cuộc biểu tình Tây Nguyên năm 2004 năm đó. Ông bị nhốt 9 ngày, bị tra tấn, đánh đập trong suốt những ngày đó. Tơ ƀuh si ngă. 2004. Si ngă ayŏng anei ñu ngă. Ñu nao akâo klei êngiê, klei đăo. Anăn yơh, akâo kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Pơwĭt phung ñu krư̆ đăl. Dŏ ñu pia anăn dŏ phung đăo anăn. Phung anak čô Aê Diê. Ƀiădah si ngă, nao tuč. Jing čăm biêng jai, ngă jhat jai, truh kơ dŏ păn hruê, ñu čĭk čăm. Drei ƀuh msĕ snăn, snăn jing jhat ƀai dih yơh. Ênguôt dih yơh lah. Jih tơlơi anŭn. Snăn găp anai jơpul ah mông jih laih.